Natatek ti bala ti paltog dayti kotse ngayon maneho ni Kapitan Dennis Villedo iti barangay Banyakaw Bangged kalpasan ti napasamak a panagtambang iti sitio Kalumbitin San Antonio Bangged sakbay alas 11 itay bigat. Kunati kadwa ti Kapitan, limada ang nakalogan iti kotse ken sumarsaruno ti kadwada ang nagkalubon ti motorsiklo. Nag-minor kami ti ma'am. Nagdamo po doon ma'am. Apay nga nag-minor kayo sir? Siyempre ko ma'am. Nababaji kotse ma'am. Purot mo datan eh. At minor, di ba naganapapunta ka ngayon? Oo ma'am. Kasama ti konvoy ni Kapitan? Bale, 5 kami ma'am. Iti investigasyon, paawi din ti grupo ti Kapitan, itinta mapasamak ti panagtambang. Then, idiadadan iyan ay crime scene, iyan sitio Kalumbitin, barangay San Antonio, iyan nga pinutukan isuda dagitoy suspect tayo. As per interview or iyan ay sayangkat iti kapulisan tayo nga inspection ijay, nagyan dagito na shooters tayo iti bushy part, iti mountainous right side of the road Kalumbitin. Dagos ang nagpataray ti Kapitan, ken naidano na pay laeng agingga iti batog iti eskwela. Nasugatan daytoy idinto saan met anaan-ano dagiti kakadwana. Bala nitla Kapitan tadatama na sir? One. Sunalati Tama adatama na na. sir. Dati lone gunshot na ito'y thoracic spine and ada iti duwa nga sharp nail wound na dito'y likod. Naitaray ti biktima iti ospital ken madaman ngagpapaimbag. Narekobre iti crime scene ti 11 a basyo ti bala ti M16. Awan pay laeng ten parwar ti pulisya no mano ti mapapati ang nagtambang ti grupo ken niya ti kangrunaan a motibo. Agtutuloy met ti waywayat da nga hot pursuit operation iti kabanbantay na paset ti crime scene. Kadag ito'y kakailian nga taga-abra. Ulitik man, adaman iti mapansin nyo or any observation nga kita nyo ke madi iti ganwat na or ada na hearing yung olo chismis ko nato dahi nga mas may maitlat nga iuman nyo kada kami nga panakabag iti limtig tano may yaramid ti mati na anay nga preparasyon or solusyon na. Dahil lang nga po, daw-dawat ko, titinulong tayo, panang secure tayo, ito na abra. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.